Unwaith y mis mae criw Ebenezer yn casglu sbwriel yn yr Eglwys Newydd. Bore yma, bore dydd Sadwrn 10 o'r gloch, da ni'n cyfarfod tu allan i'r hub yn yr Eglwys Newydd, ac wedyn mynd ar drywydd drwy'r pentre a'r parc yn codi sbwriel. Unwaith y mis mae hyn yn digwydd, os da chi eisiau ymuno hefo ni tro nesa, mae o ar Tachwedd 16, 10 o'r gloch, tu allan i'r hwb yr Eglwys Newydd.